Distre want ben a fin ya. Ya pelzo vegret deus penosta Pesqueta et Terre-Neuve et pe San Malo, pe Pempoul, pe ya pelzo bet a dalek a Nasginivelet a c'hwezem kanvet. Ya de Terre-Neuve ya setu ma pas de debet da Pesqueta duon pas de penaos ket pem kanvet pe ya da neubetan ya. Hag setu meurs mil pem kan pevar a tregon. Jacques Escartez emañ prienti e VH. Penaos diou-vag a vo, a red edean gopran martolodet e oa ket bedez kemase, blam e oa comme memeus tra dangerus an dud ne ouie ket da beler ez eo da ben a fin. Hag setu, loret kuit an diou-vag da nugen a viz ebrel mil pemkan pevar a tregon. Hag ar veaj o bet bertre, ar veaj o bet ez a bertre padet neus ugen devez. En eur ober ugen devez, in et eus d'an malo betek ochoù ar Labrador, betek ochoù bro Canada. Tremenet matre ar veaj. Hag ur wech eruet, eruet betek Terre-Neuve da gantañ douar neve. Nous on ket hag vegret douar neve pe Terre-Neuve et brezhoneg. Hag mont e biou Terre-Neuve hag penaos mont var ochoù al Labrador. A daoude disken war a su hag eruet er Begaspé hag eruet ie e genou ar ster l'embouchure a ster Saint-Laurent. Men ne oa ket roet an anno Saint-Laurent vid ar poent dean. A neuze, bon, ar veaj a oa graet vid dijoleiñ noarou, neuze oa bet dijoleiñ noarou, me ie vit trevandeni kolonize. Ur groaz a oa bet laket war un dorgen, un tornaod kentor, hag evit displegan e oa bremañ an douar da vroral, da roe vroral. Bon, an drase oa, bon, memeus tra oa bet graet e bro Amerika ar zu, met, bon, hag kejet o deus ie gant Indianet. Hag da gentañ rentan veaj e oa bet ez a walar kejan gant Indianet, hag just a walar. Bon, met neuze, vid ar veaj kentañ, Jacques Escarter hag Evar Tolodet n'in ket chomet pell e bro Canada. O deus graet mont betek a Labrador, hag Begaspé, genou ar Saint-Laurent, a daoude e kerzanan. A daoude in distrouet da San Malo. Eruet e San Malo d'ar pem a viz en golo. Mil pemkan pevar a tregon. Da larede ar veaj neus padet pevar mezanteur. Ya setu. Hag ar veaj o bet graet mat tre, hag ar veaj ber hag e fedus dijolet da vat douar o neve. Zurmad, ne oa ket Jacques Escarter ar morer kentañ o tijoleiñ bro Canada, met ar morer kentañ o neus dalret sonj. Ya setu. Neuze, da welout ti Camille Claudel. Voilà, setu. Da welout an eil BH. Setu un douar, setu dijolet bro Canada, deja, rentan VH, a diou VH la vogret. Setu tu dou? Et anno da diou-vag. Anno an diou-vag kentan nous on ket, anno terre-vag an eil VH a zo la grande hermine, la petite hermine et l'hermillon. Setu. Mais il y a anno a den deus vreiz, il y a la grande hermine, la petite hermine, l'hermillon. Ar veaj diaestre. Ar veaj kentan e oa bet graet pa ve brav en nevez amzer hag en an, a neuze oa bet, chans o doa bet a ben a fin. An eil veaj a vo kas diesor. An eil veaj a vo kas diesor, kontet vo diwezator, met an eil veaj kentan oa ez a war, a veaj kas diesor. Kontet vo diouztu, met ya, setu.